Moien a wëllkomm mat mir Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir iech Pokémon Legends Arceus duerch. A wëllkomm bei der Folg Nummer 3. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei virun der Kommandantin stoe bliwwen. Schwätze mer se un, well mär jo d'Prüfung gepackt hunn. Dankeschön. Ok, mär kënnen dofir déi Posch behalen. Okay. Ja, mir kréien och eis Uniform. Forschungsuniform an e puer Forschungsschung. Ok, naja, da musse mer séier heem, respektiv an eist Quartéier. Äh, nee, voilà. Hei virum Spigel. Hei kéinte mer elo nach d'Aen wiesselen, also d'Aefarf. Mir hunn grad schwaarz, wat hate mer hei alles? Grün, gelb. Hm. De Roude gesäit een zimlech gutt. Mee bon, ech mengen ech géif einfach bei schwaarz loossen. Voilà, an da si mer hei offiziell gekleet. Okay, dat kréie mer dann nach. Naja, voilà, eis Mutz, déi nach dozou feelt, respektiv eis Kap. Ok, elo kuerz Umierkung, wa mer eis elo de männlechen an weibleche Charakter ukucken, dann ass et jo onverkennbar wat fir e Spill d'Referenzen dozou sinn. Da gi mer elo emol erop bei den Expeditiounsleeder. Dat sot jo zweete Stack, da misst et jo hei uewen elo sinn. Oh, wéi dann? Den Boku also. Hien ass den Chef hei vun deem Ganzen. Jawohl! Oder sehr erfreut. Esou wéi e schwätzt, éischter erwaart hien sech e Jawohl. Hm. Ugräifen oder entgéintstellen. Komm mir stellen him entgéint. Pokémon, déi si jo wierklech sou furchteinflössend. Ech fäerte jo richteg vun deenen. Voilà, déi éischt Missioun hätte mer dann ofgeschloss. Dat heescht, elo wäerte mer dann déi zweet gewuer ginn. Ok, voilà, elo gi mer hei vun de Räng gewuer, déi et ginn. An déi kréie mer soss, wa mer de Pokédex opfëllen. Ok, mir kënnen elo eis eege Pokébäll hierstellen. Dofir brauche mer dann, wéi et ausgesäit, eng Aprikoko an e Glanzsteen. A mer kréien 3000 Pokédollar. Tiptop. Okay. Ech huele mol un, dat wird, wäert schonn eis zweet Missioun hei sinn, fir ze kucken, wéi ee Pokébäll mécht. Ah, okay, cool. Naja, soubal mer Zäit hunn, gi mer mol eng Kéier luussen, wat an all Buttik e bësse lass ass. Ok, eng kuerz Erklärung dann hei eben. Déi Wierkbänk hei zu Jugel, Jugeldorf, déi steet dann einfach hei, Basislager, an da kënne mer se hei dann einfach hierstellen. Ok. Naja, da gi mer mol eng Kéier bis dohinner. An dann, voilà, einfach soss uklicken an erop oder erof, wéivill mer da gäre brauchen. Ech géif soen, mir hunn der 20, mir maachen der och 20. Voilà, an wéi et schéngt och geet näischt doniewent. A voilà, ofgeschloss déi zweet Haaptmissioun. Ok, an elo kréie mer och eise Pokédex. Voilà, aneschtes als wat mer gewinnt sinn. Hei ass et näischt Mechanesches oder Elektronesches, hei ass et e Buch, wéi et eben do am Text steet, wou mer dann eben alles festhalen. Ok, 9 Aufgaben, déi mer misste berichten. Komme mer mol eng Kéier op. Voilà. An hei an deem Pokémon, wat zimlech wichteg ass, vue que dass vill Donnéeë gesammelt ginn, ass eben, wa mer hei drop klicken, mir gesi jo ënne Forschungslevel, a wa mer dann uewe kucken, wat fir eng gewëssen Aufgabe mir erfëlle mussen, fir eben d'Levele bäizekréien oder Forschungslevel. Wéi gesot, u sech muss ee soust all Pokémon bis op 10 bréngen, mee wann ech net ieren, kann een alles fäerdeg maachen. Wat och z'erwähnen ass, ass dass déi rout Casen, dat sinn déi, déi méi schnell oplevelen oder méi schnell eppes bréngen, also wann ech mech net ieren. Wéi gesot, duerno niewendrun hu mer och nach den, wa mer A drécken, wou se liewen. Natierlech bei den 3 Starteren hu mer dat guer net dobäi stoen, mee elo wa mer bei deenen anere kucken, voilà. Wéi gesot, si mer mol gespaant, wéi séier mer en hei opgefëllt kréien. Voilà, alle Pokémon ze begegnen. Wéi gesot. Ah, voilà, an déi nächst Haaptmissioun. Da kréie mer elo e bëssen dann. Ah. Ok, da kréie mer hei och dann déi éischt Niewemissioun fir eis. Komm mir schwätzen direkt mat dem. Wampel, ja natierlech. Ok. Jo, hei den Entwéckelen geschitt och net automatesch. Hei, wéi et da schéngt, muss mer dann eben Entwécklung akzeptéieren oder aktivéieren. Ok, eis éischt Niewemissioun krut. An hei musse mer dann eben e Wampel fänken. Ech mengen dat misst awer locker sinn. Waart, virun dass mer ginn, eng Kéier hei soust iwwer d'Buttiker. Do uewen kënne mer hierstellen. Hei kënne mer Mochis iessen. An hei kënne mer da Saache kafen, huelen ech mol un. Voilà. Normale Marché. Wéi et schéngt huet déi Madame och eng Missioun fir mech. Ok, dat heescht mir mussen dann e bësse méi iwwer d'Staralili erausfannen, fir hir kënnen dat ze ginn. Hei hu mir dann de Coiffer fir 500 Pokédollars. An elo hu mer hei d'Charon. D'Charen, dat huet eis scho virdrunner Kleedéier ginn. Dowéinst, wat huet et hei? Modernes Oberteil, genau dat doten, wann ech mech net ieren, misst dat entweder, dat misst u sech dowéinster sinn, well mer Brilliant Diamond drop gespillt hunn an da kritt een automatsch Kleeder am Spill geschenkt. Ech weisen äech herno wéi se ausgesinn. An hei hu mär Erinnerungsfoto, de Fotograf. Ok, naja, da komm mir ginn op eis Missioun. Voilà, hei kréie mer dat nach eng Kéier erkläert. Ok, dat heescht hanne lénks, respektiv hannen ënne lénks, kënne mer dat och esou um Terrain aktivéieren. Ok. Voilà, an elo kënnt dat schonn erëm. Den Halsratten auswäichen. Wéi wär's mat Wie bitte? Voilà, dat, wéi gesot, Dir wäert et deemnächst gesinn. Dat ass u sech mega cool gemaach, och wann hatt elo schonn erëm hei kënnt, oh, onmächteg an hei an do. Wéi gesot, dat ass iwwerwitzeg. Voilà. Ah, Folge. Wat, wat fir e Knäppche war et scho méi? Den Y. Ok. Wat seet et eis elo nach eng Kéier? Voilà, elo krute mer nach eng Kéier alles widderholl, wat mer u sech scho kannt hunn. An elo setze mer och an d'Tat ëm. Voilà, hei Forschungslevel ass nach null. Fänke mer einfach mol een. Okay. Voilà. Exemplar fänken. Okay, wa mer elo dann nach ee fänken, tack. An wa mer elo nach eng Kéier hei kucken, da kënnen hei jo nach aner Saachen. Mir hu bis elo nach kee schwéieren Exemplar gefaangen. Registréiert Formen bis elo soss een. Mir bräichten awer zwee, dat heescht et misst nach e männlechen oder weiblechen, muss een nach kucken. An Exemplaren déi sech entwéckelen. Methode unbestimmt, die frechen wie dieser in der Erfol. Ok, dat wäert nach kommen. Dann, jo, et ass näischt mat ugräifen. Dann géif ech soe fänke mer deen och un, da kënne mer jo weidergoen. Ah, hei hu mer dat erëm mat den Attack. Oh, elo schwätzt hatt mol eng Kéier erëm mat eis. Dat kréie mer nach e klengen Tipp. Ah, elo kréie mer dat selwecht nach eng Kéier fir de Starlili. Naja, dann hopp. Dat war elo knapp. Kucke mer mol eng Kéier Forschungslevel. Exemplare ohne gefangen zu werden, besiegt, Exemplare die sich entwickeln, okay, naja. Da probéiere mer en ze fänken, ouni dass en eis gesäit. Musse mer hei e bësse Gedold hunn. kënnt, e kënnt, e kënnt, e kënnt, e kënnt. Ah, e gëtt grad net eens. An elo? Oh, den anere stellt sech Froen. Oh, schued. Komm mir gi séier eriwwer an déi aner Wiss. Okay. Komme mer hei esou méi no un em. Ah, doniewent. Komm mir probéieren deen aneren. Ah, war net. Ass net sou einfach déi doten hei ze fänken. Komm mir probéieren unzelocken. Voilà, elo war do den Dénge jo gring gewiescht. Voilà, tiptop, hu mer e gefaangen, ouni dass en eis dann och bemierkt huet. Tiptop. Wéi der gesitt kréie mer jo uewe lénks jo all Kéiers Benorichtigungen. Hei dann erëm wiesselen, hei gi mer erëm sammelen. An hei uewen ass och Fittlauch, dat huele mer och mat. Elo fir alleguerten déi, déi mengen, dass dat méi séier am Spill wär als trëppelen, nee, et gi genuch Youtube-Videoe wou weisen, dass dat wierklech kee groussen Ënnerscheed mécht. Elo natierlech, deen kënne mer net fänken, musse mer géint kämpfen. An u sech kéint een dann och bei him kucken. Wat, wéi geet et am Kampf fir elo ze kucken? Ech mengen dat kann een am Kampf net. Ech wëll elo kucken wat fir eng Aufgabe mir mam Feurigel haten. Ech mengen dat kann ee während dem Kampf net. Maache mer dann einfach emol e bësse Blut. An da géif ech soen fänke mer dann och hei de Shinux. Tiptop, hei hu mer en jo schonn. Da wat, wat kéinte mer... Hm. Sou vill Saachen, déi een u sech kéint maachen. Da wat, hei erëm e bësse Lauch. Hei hate mer erëm e puer Bidissas. So, dat probéiere mer ons. Tack. Voilà, hei ass jiddwereen e bëssen de Level up gaangen. Da wat, komm mir kucke mol eng Kéier eppes. Wéi ass dat scho méi? Hei erop, voilà. An dann Kënnen mer mol eng Kéier de Bericht kucken vun hinnen. Awer et ass net mol de Bericht, et ass éischter méi Attacken verwalten. Voilà, bei him ass dat normal. Wéi kann ech den nächste Pokémon? Muss ech erëm erausgoen. Ech hu gesinn, dass hee virdrun eppes Neies geléiert huet. Ok, ech géif soen, elo am Ufank ass dat nach net wierklech relevant. Sinnelbeere. Jetzt kommen wir trëppelen oprecht. An dohannen hu mer och erëm eppes Spezielles, an zwar Material Glanzsteen. A Lumia steet do uewen. Wéi? Ok, ech kréie schonn erëm vun der Regie gesot, dass mer bei 25 Minutte sinn. Dat heescht, Dir wësst et, eemol, nee, waart, falsch, eemol erop, tac, an dann gëtt einfach emol gespäichert. Voilà. Jo, ech hoffen, dat Ganzt huet Iech gefall. Jo, falls jo, natierlech, loosst eis e Like, eise Partner, de Reservoir, 30 Grand-Rue an der Galerie Neuberg. An jo, bis déi nächste Kéier. Tschüss!